Selamat siang, sahabatku, Rian. Kuingat pertama kali bertemu denganmu, saat itu kau ketar-ketir karena tak ada uang. Lalu kau berasan kepadaku, lalu aku enjakkan uang yang aku miliki. Namun, kini tak ada kabar darimu. Padahal kujingak-jingak di tastagram kamu sedang sugih-sugihnya. Jadi ini cak mana? Aku butuh nian dengan duit itu. Tapi ya nak diapakan lagi. Dak kenada juga kamu membayarnya. Kalau kamu membaca surat ini, aku berharap kamu membayar utang itu. Dak kenada, waya-waya duit 100.000 aja. Tolong kita saling ejakan aja lah. Namun, kuyakin kamu tidak akan membayarnya, walaupun suratnya kamu baca juga. Ya, nak cak mana ya? Soalnya kamu kan buta huruf.